Wspaniała pogoda, piękny wieczór, a my po raz kolejny znajdujemy się w Parku Hasów. Dziś klub Fitness Oxygen organizuje maraton zumby. Przyszło naprawdę dużo ludzi, a atmosfera jest naprawdę wspaniała. Zapraszam na relację. Po raz kolejny jest z nami Gosia z Oxygen Fitness and Wellness Club. Witam Cię serdecznie. Witam. Opowiedz nam proszę trochę o dzisiejszym wydarzeniu, co się tutaj dzisiaj dzieje. Dzisiaj ogólnie zorganizowaliśmy taką imprezę zumbową, przywitanie wakacji. Jest to impreza dla tych, którzy skończyli wczoraj szkołę, dla tych, którzy rozpoczynają wakacje, dla wszystkich, dla mieszkańców Ursusa. Każdy może wziąć w niej udział. O godzinie 17 już się spotkaliśmy, gdzie wszyscy mogli wziąć udział w różnego rodzaju konkursach. Mamy tutaj różnych partnerów, którzy ufundowali nagrody dla wszystkich śmiałych i odważnych. I jaki jest plan? Ile czasu będziecie ćwiczyć? Jakie są zmiany? Czy cały czas prowadzi wszystko jedna osoba, czy też kilku instruktorów? Mamy tutaj 3, nawet 4 w tej chwili instruktorów, także będą oni się zmieniać, ponieważ cała impreza, cała zumba trwa 3 godziny, więc dla jednej Trochę wszyscy dadzą radę. Myślisz, 3 godziny to nie lada wyzwanie na taki maraton? Myślę, że tak. Widać, jaka tutaj jest energia, także na pewno podołają. A jak z frekwencją? Dużo osób dzisiaj przyszło? Tyle, ile się spodziewaliście? Frekwencja jest zadowalająca, jest bardzo fajna ilość osób. Dużo jest bardzo dzieci, które się świetnie bawią. Są całe rodziny, co już w ogóle jest świetne, że wszyscy chcą aktywnie spędzać czas. To nas bardzo cieszy. Proszę powiedzieć, jak podoba się Pani atmosfera na dzisiejszym maratonie? Powiem szczerze, że na początku było tak bardzo skromnie, natomiast muzyka ludzi porwała, tak? Ja jestem bardzo zadowolona, fajnie dzieci się bawią, ludzie naokoło przychodzą, jest coraz więcej, myślę, że będzie jeszcze więcej. Widziałam dużo wspaniałych choreografii, również w Pani wykonaniu. Skąd pomysł na to wszystko? Z głowy, tak? Ja kocham to, całe życie to robiłam, 20 lat ponad prowadzę zajęcia fitness, zumbę od 4 lat, odkąd jest u nas w Polsce, jestem jednym z pierwszych instruktorów zumby i wszystko z głowy, tak? Jak ktoś kocha, no to jest nie problem. Trochę muzyki, poczucia rytmu, jakichś tam podstawowych, wiadomo się temat samych tańców latino, tak? Czyli merengue, bachata, reggaeton i to wszystko w jedno w całość, fajna muza i gotowe. To jak podoba się Panu na maratonie zumby? Mi się bardzo podoba, spontanicznie wszyscy przychodzą, ci odważniejsi. Tak, ktoś z Państwa, z Pana bliskich tam ćwiczy na dole razem z nami? No nie, tu jest żona i siostra, które generalnie też teraz chodzą, bo to modne jest. Na fitness? Tak, ale w tym momencie nie tańczę. Czy Panie dzisiaj w roli obserwatorek na maratonie, czy uczestniczek? A jak się podoba? Bardzo. A to czemu Panie nie ćwiczą? Takie fajne wydarzenie. Na razie patrzymy. A czy kiedyś zumbę Pani próbowała? Zumby, czy jeszcze nie? Nie, ale chcę się zapisać. Czyli po dzisiejszym wydarzeniu można się skusić, prawda? Tak, można. Ze mną Wiktoria, która przyszła na dzisiejszy maraton do Parku Hasów. Jak podoba Ci się dzisiejsza impreza? Tak, bardzo jest fajnie. Ogólnie dużo jest ludzi. Lubisz zumbę? Tak. A co fajnego jest w zumbie? No, że tak się fajnie tańczy, tak nie na co dzień. Czyli jak? Jakieś takie trochę ruchy dziwne? Tak, jest dziwne, ogólnie to tak nie ma na co dzień. Ze mną Piotrek, który jest instruktorem na dzisiejszym maratonie zumby. Jak oceniasz to wydarzenie? Bardzo fajna inicjatywa, bardzo fajne miejsce, dużo ludzi, bawią się i duży i mali, więc bardzo pozytywnie. A jak choreografia, którą przygotowałeś? Czy ludzie sobie dawali z nią radę tutaj? Tak, bez problemu, bo te choreografie zumbowe są na tyle proste i łatwe dla wszystkich, że nawet dzieciaki bez problemu ogarniają wszystko, także zumba dla wszystkich, bez wyjątków i w dobrej atmosferze. Co wyjątkowego jest w zumbie? No właśnie z jednej strony ta prostota, tak, bo ona jest naprawdę dla wszystkich, a z drugiej strony chyba muzyka też dużo daje i ta energia, którą my przekazujemy ludziom, uczestnikom, ona też do nas wraca, tak, więc to jest takie obopólne, tak jakby, tak, im my więcej dajemy, tym więcej ludzie też nam oddają pozytywnego.